Hola amigos, nuevamente estamos aquí activos en el canal de SPL Open Show y vamos a estar subiendo contenido más seguido. Entonces, para que estén pendientes del día de hoy, tenemos esta camioneta y se la voy a enseñar. Ya les enseño qué tiene y qué no tiene este monstruo. Control.